Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a este canal Dark Birk. Mi nombre es Lidia y estoy muy feliz que estén aquí. Hoy vamos a hablar sobre un tema muy interesante que nos hará pensar dos veces si salir y actuar descuidadamente sin cuidarnos, y también a no confiar en cualquier persona. Y es que hoy vamos a hablar sobre la misteriosa desaparición de las hermanas Lyon, Sheila y Catherine, de tan solo 10 y 12 años de edad, quienes tan solo yendo para un centro comercial a comer pizza con unas amigas, de repente desaparecieron sin dejar ningún rastro. Y aunque se las buscó exhaustivamente y la policía dedicó muchas horas de extensa investigación, todo fue realmente infructuoso. Luego de 42 años, por fin se sabe qué les pasó, y sin embargo, aún quedan preguntas por resolver y cabos por atar. Empecemos. Esta es la historia de las víctimas y su cronología antes de desaparecer. Estas dos pequeñas eran hijas de John y Mary Lyon. Ellas tan solo tenían 10 y 12 años de edad. Tenían también un hermano mayor de nombre Jay, el cual años después se convirtió en un policía. Su padre, John Lyon, era una personalidad de radio bastante conocida. Todos los sucesos sucedieron una tarde de 1975. Yendo para un centro comercial en el suburbio de Wheaton, Maryland, en Washington, D.C. Resulta que eran las vacaciones de primavera y las hermanas Sheila y Catherine Lyon salieron de su casa con dirección a un centro comercial para ver exhibiciones de Pascua, para pasear un rato y finalmente comer en una pizzería junto con amigas. Un paseo totalmente normal que cualquiera podríamos hacer. La pizzería en donde iban las chicas estaba dentro del centro comercial. Ellas salieron entre las 11 y 12 del mediodía y su madre les pidió que ya a las 4 estuvieran en su casa. Pero pronto llegaron las 4 p.m. y ellas nada que regresaban. Así que su madre decidió esperar un poco más por si se habían retrasado, pero finalmente a las 7 p.m. pronto llegaron las 4 y ellas nada que llegaban. Sin embargo, su madre decidió esperar un momento por si se habrían retrasado, pero al ver que no llegaban a las 7 p.m. llamó finalmente a la policía y empezó una búsqueda extensa. Sin embargo, ellas nunca volvieron. Fue como si se hubieran esfumado sin dejar ni un solo rastro, y sus cuerpos nunca fueron hallados. Las autoridades estaban empeñados en hallar a las pequeñas y dedicaron una investigación sumamente extensa, haciendo una línea de tiempo de la cual estaban tan seguros que decidieron exponerla al público, para ver si las personas podían aportar alguna pista que les ayude a encontrarlas. Y era esta: entre las 11 a.m. y el mediodía, las pequeñas salieron de casa. A la 1 p.m. un niño del vecindario ve a las dos niñas juntas. Ellas estaban afuera de la pizzería hablando con un hombre no identificado, según lo que el niño le dijo a los investigadores. A las 2 p.m. el hermano de las chicas las ve adentro del centro comercial comiendo pizza en la pizzería. De 2:30 a 3 p.m. un amigo ve a las chicas caminando hacia el oeste por una calle cerca del centro comercial, que habría sido una de las rutas más directas desde el centro comercial hasta su casa. Así que es muy probable que ellas estuviesen volviendo a su casa. Este habría sido el último avistamiento de las hermanas, que está absolutamente confirmado por la policía.
Este misterioso suceso de la desaparición de las hermanas Lyon causó una gran conmoción en aquella época, volviéndose una de las investigaciones policiales más grandes de la historia del área metropolitana de Washington, obsesionando a la policía de la región durante décadas con encontrar alguna respuesta de qué le sucedió a esas pequeñas. Según el Washington Post, esto fue un evento clave para que miles de personas se dieran cuenta que este mundo ya no era un lugar seguro como lo era antes. Ahora el marco investigativo junto con los presuntos culpables. ¿Se acuerdan del niño que dijo que las vio comiendo en la pizzería y que también las vio hablando con un hombre no identificado? Bien, este lo describió como una persona de 6 pies de altura, de 50 a 60 años y vestido con un traje de color marrón. Aquel hombre llevaba un maletín junto con una grabadora en el interior. También habían otros niños alrededor de él que hablaban por un micrófono que él estaba sosteniendo. Todo esto que él estaba haciendo de estar atrayendo a los niños con esta grabadora y que tuviera muchos niños alrededor lo hizo parecer ante la policía como el principal sospechoso de la desaparición de las niñas. Y se crearon 2 bocetos del hombre. Pronto salieron informes de varias personas que dijeron haber reconocido ese boceto de este hombre con el maletín. También informes de la prensa indicando que un hombre que coincidía con el dibujo habría sido visto unas semanas antes en 2 centros comerciales cercanos al Prince George, Maryland. O sea que este hombre ya habría sido visto haciendo lo mismo, atrayendo a niños en otros centros comerciales que estaban muy cerca de este. Incluso las personas informaron que se había acercado a varias jovencitas pidiendo que les leyeran un mensaje en el contestador automático escrito en una tarjeta en su micrófono de mano. Sin embargo, la policía nunca hizo conocer que existiese un vínculo directo con la desaparición de las hermanas Lyon y este hombre. También después de la desaparición, una amiga de las hermanas, una pequeña niña de su misma edad, les dijo a los detectives cómo un hombre de cabello largo se había quedado mirando a las niñas durante mucho tiempo con demasiada atención. Con ese testimonio, un dibujante logró hacer un dibujo basado en la descripción. Dijo que era blanco, casi al final de su adolescencia o al comienzo de los 20. Tenía acné en la cara, cicatrices en la mejilla izquierda y estaba mal vestido. Sin embargo, esta descripción parece no haber sido muy difundida. Pues había otra cosa importante, y es que la descripción que habría dado el amigo de las hermanas, esta descripción era muy diferente a la que ya había dado la niña. Pues este hablaba de un hombre que estaba bien vestido. Dijo que la persona estaba bien arreglada y que estaba de una forma muy conservadora. Igual a este le etiquetaron como el hombre grabador. O sea, ese hombre que estaba con un micrófono acercándose a las jovencitas. Este tenía grandes diferencias en los rasgos faciales, el cabello y la ropa. Y es que no se daban cuenta que estaban describiendo a 2 hombres diferentes, los cuales eran de suma sospecha por sus actitudes. O sea, el hombre de pelo largo era uno y el otro al cual nombraron el hombre grabador. El que describió la niña era uno y el que describió el amigo de las niñas también era otro. Sería el de pelo largo y el hombre grabador. Incluso estos tenían edades de extremo a extremo. El hombre de pelo largo estaba entre unos 20 años y el hombre grabador tenía unos 50
50 a 60 años por ahí. Bien, el tiempo seguía transcurriendo y entre las numerosas búsquedas también estaban los grupos de voluntarios que seguían buscando a las niñas, peinando terrenos baldíos y lechos juntos con arroyos. La búsqueda llegó a tal punto que llamó la atención de los medios el 23 de mayo de 1975. El vicegobernador Merriam Blair Lee ordenó a 122 miembros de la Guardia Nacional que participaran en las búsquedas. Ahora, con toda esta búsqueda de la verdad, también llegaron las pistas que fueron falsas. 2 semanas después de la desaparición, un testigo afirmó haber visto a las niñas en la parte trasera de una camioneta atadas y amordazadas. También dijo que el conductor era muy parecido al hombre del boceto que tenía la policía. Además afirmó que en cuanto lo vio, aceleró hacia el oeste por la ruta 234 en Virginia. Este supuesto avistamiento inspiró a un pequeño ejército de personas a rastrear el área durante toda la noche, pero sin ningún resultado tangible. Estaban en una búsqueda de números de placa coincidentes, pero esto no produjo absolutamente ninguna información. Y aunque al principio el informe de este testigo se lo consideró creíble, tiempo después la policía lo consideró cuestionable. La desaparición generó llamadas de psíquicos, extorsionistas y buscadores de atención. La familia Lyon recibía llamadas telefónicas extorsionándolos, diciendo que tenían a las niñas y se ofrecían a cambiarlas por dinero. Estos le pedían $10,000 en un maletín dentro de los baños de un tribunal. Sin embargo, este maletín, cuando lo fueron a dejar con el dinero, nunca fue reclamado. Esa misma persona anónima que llamó a John Lyon, el padre de las niñas, dijo que había demasiada policía en el juzgado y que no podría recuperar el rescate. Fue entonces cuando John Lyon le dijo que quería escuchar las voces de sus hijas antes de darle el dinero. Y este supuesto hombre que tenía a las niñas nunca más volvió a llamarlo ni a contactarlos. Ahora viene un muchacho llamado Lloyd Well, quien informó haber visto a las niñas hablando con un desconocido. Esto él le dijo a un guardia de seguridad de ahí mismo del centro comercial. Ahora este guardia de seguridad llama a la policía y la policía va allá para tomar las declaraciones de este muchacho. Sin embargo, cuando le hicieron la prueba del detector de mentiras, falló en la mayoría de lo que él estaba testificando. Así que este muchacho solo dijo que había mentido y lo que él estaba testificando quedó documentado como ignorado, como irrelevante o sin importancia, como una persona que había mentido. Ahora, entre los sospechosos estaba un hombre de nombre Frank Howard Coffey. ¿Por qué este hombre era sospechoso? Bueno, las autoridades supieron que él fue entrevistado para un trabajo y posteriormente empleado en Silver Spring, Maryland, después de la desaparición de las niñas, y también Silver Spring está a poca distancia de Wheaton Plaza. Este hombre habría tenido antecedentes peligrosos, ya que en 1987 habría sido encarcelado a cadena perpetua por quitarle la vida a una niña de 10 años. Sin embargo, este hombre solo fue un sospechoso, ya que no habrían podido determinar si estaba relacionado con las niñas Lyon y no hubo pruebas para ser acusado de sus desapariciones. El otro sospechoso fue Raymond Rudolph Mileski. Fue otro posible sospechoso mencionado en los informes de prensa. Mileski vivía cerca de los centros comerciales del condado Prince George, que anteriormente habrían sido informados de un hombre con un micrófono
que se acercaba a las muchachas jóvenes. ¿Por qué era sospechoso este hombre? Pues era porque le habría quitado la vida a su esposa y a su hijo adolescente y fue declarado de los homicidios y sentenciado a 40 años de prisión. Este hombre habría dicho que él sabía algo acerca de la desaparición de las niñas y dijo que iba a compartir la información a cambio de condiciones más favorables en la prisión. Con eso dicho, las autoridades revisaron la residencia de este hombre, pero no encontraron ninguna prueba. Finalmente, este hombre murió en prisión en el 2004, hasta que finalmente llegamos al sospechoso de interés, llamado Lloyd Welk, que realmente no se le prestó mucha atención. ¿Se acuerdan de el muchacho que le dijo a un guardia de seguridad que habría visto que se llevaban a las niñas y que cuando lo hicieron una prueba del bolígrafo falló en absolutamente todo lo que dijo y que simplemente había mentido? Dijo, no le quedó otra que decir que no, que era mentira su testimonio, y pues la policía pensó que no era importancia, que era una persona más que iba a testificar, no sé, algo falso. Igual muchas personas estaban dando pistas que tal vez no eran relevantes o estaban equivocadas, entonces lo tomaron sin importancia. Pues bien, este fue un terrible error, ya que este hombre solo trataba de desviar la atención al verdadero culpable. Él estaba el día en que fueron secuestradas las niñas y ese mismo día él habría regresado al centro comercial para decir que había visto un hombre con una grabadora hablando con dos niñas. O sea que solo estaba repitiendo lo que la policía ya había tomado como sospechoso al hombre grabadora. A partir de todo esto pasaron 38 años. La información sobre la participación de Welch en el caso fue accesible solo a través de una búsqueda en los registros policiales. Muchos detectives seguían trabajando en este caso que estaba sin resolver y en completa incógnita. Sin embargo, el problema era de que ya muchos de las personas que estaban investigando, los policías e investigadores, se estaban jubilando en el 2013. El caso de las hermanas Lyon estaba llevando años en un callejón sin salida, pero dio un vuelco cuando en el 2013 detectives del condado de Montgomery en Maryland decidieron reabrir la investigación del caso. Revisaron los archivos de la época y encontraron algo que les llamó totalmente la atención: la declaración de un joven que habría hablado con un guardia de seguridad diciendo que un hombre se había llevado a las niñas. Las autoridades hablaron con este hombre y como no lo consideraron de importancia, desecharon prácticamente su testimonio por inconsistente y allí se quedó su relación con el caso. Ya no lo relacionaron más si era o no era sospechoso. No obstante, los investigadores que estaban revisando el caso comprobaron que esa misma persona se habría visto implicada en numerosos delitos después. El sargento Chris también notó que la fotografía policial de Welk coincidía aproximadamente con el boceto policial creado hace unos 38 años atrás. Imagínense, este hombre coincidía con el boceto y no se habían dado cuenta. Ya una vez viendo todo esto que se parecía al boceto, que no se había tomado mucha relevancia, empezaron ya a ver un poquito más los detalles que estaban escritos en el archivo. El detective pensó que como mínimo este muchacho de nombre Welk había presenciado el crimen porque incluso había descrito la cojera de Ray Mileski. ¿Se acuerdan? El hombre grabadora. Pero ya buscando más información sobre este muchacho, que ahora era un hombre de nombre Welk, se enteró de que habría sido condenado por abuso de menores y que en ese momento estaba en prisión por eso. Con toda esta información y dudas, junto con sospechas, los detectives comenzaron a trabajar desde un nuevo ángulo
y después de hacer un trabajo de fondo, planearon una estrategia para hablar con este hombre en la cárcel. El 16 de octubre del 2013 tuvieron su primera entrevista con este hombre y bueno, ellos temían que no hablara, no confesara, no dijera nada sobre esto. Sin embargo, Welk habló con los detectives durante muchas horas. A lo largo de este largo proceso de interrogación, Welk reveló inadvertidamente las verdades de su crimen oculto y sus mentiras. Anteriormente, investigando todo lo que tiene que ver con este hombre, hubo el testimonio del primo de él, llamado Henry Parker, que en el 2014 le dijo a los detectives que en 1975 este habría ayudado a sacar 2 bolsas de lona de estilo militar del vehículo de Welk. Cada bolsa pesaba alrededor de 60 a 70 libras y dijo que olía a muerte. Además, Parker dijo que estas bolsas estaban cubiertas de extrañas manchas rojas y sin saber el contenido que había en ellas, le ayudó a botarlas al fuego. Ya en febrero del 2014, Welk fue nombrado abiertamente como persona de interés en el caso. La policía dijo que Welk en 1975, cuando desaparecieron las chicas, tenía solo 18 años de edad y desde entonces este fue condenado por violentar en otros 3 estados y, como habría dicho una amiga de las niñas, él era el que había sido visto prestando demasiada atención a las 2 pequeñas. Ahora, en septiembre del 2017, luego de 10 interrogatorios con este hombre, por fin lograron su confesión. Este admitió formar parte del secuestro, pero no del asesinato. Sin embargo, este hombre no contaba totalmente las cosas, las dejaba por partes, así que a los investigadores le costó más de una docena de interrogatorios para lograr sacar una confesión totalmente completa sobre lo que pasó. Cuando este hombre, Welk, fue condenado, ya tenía 60 años. Y recordemos que al momento que pasó todo esto era solo un adolescente, o sea que pasó muchos años estando sin justicia. Ahora Welk se declaró como culpable de estos cargos de asesinato en primer grado por secuestro de Catherine y Sheila Lyon en 1975. Este recibió 2 sentencias de 48 años por 2 cargos de asesinato grave. Sin embargo, no resolvió la duda más importante, que fue quién les quitó la vida a las pequeñas niñas, pues este empezó a echarle la culpa a su padre y a su tío. De acuerdo con su testimonio, su padre y su tío fueron los verdaderos culpables de ese crimen. Dijo que ellos las habrían trasladado a una casa de la familia para abusar de ellas y posteriormente quemarlas. Y decía que vio como ambos se deshacían de los cuerpos de las menores, pero no pudieron confirmar lo que este hombre Welk estaba diciendo sobre su padre y su tío, pero no descubrieron nada que los incrimine. Ahora les diré por qué. La policía sí investigó al tío de Welk, pero al no descubrir nada que lo incrimine, la fiscalía no le pudo imputar el delito. Ahora el padre de Welk murió en 1998. Si tuvo algo que ver con el crimen de su hijo, del secuestro y asesinato de las niñas, el secreto posiblemente se lo habría llevado a la tumba. No habría cómo preguntarle a este hombre si él había sido culpable o no. También, por supuesto, investigaron la casa en Maryland en donde se dijo que estuvieron las niñas. Sí se encontró
encontró que habrían rastros de sangre que tendrían ADN humano. Sin embargo, fueron considerados de muy mala calidad y por su antigüedad no se pudo atribuir a las niñas. Mary y John Leon, los padres de las pequeñas, ahora con 77 años de edad, le agradecieron el trabajo a los detectives y policías que estuvieron en el juicio acompañándolos en el momento en que se declaró a este hombre Welk como culpable, y por fin cerraron ya el caso de esa misteriosa desaparición. Y bueno, este fue el fin de este caso, y podemos ver que este hombre realmente parecía sin importancia e inclusive no tenía ningún vínculo ya en este caso, y era el que menos se pensaba. Y es que uno a veces sale a un lado y no piensa que podría pasarle algo, pero tenemos en cuenta con tantas cosas que están pasando que siempre tenemos que tener cuidado y no confiar en nadie. Y pues bueno, espero que les haya gustado este caso. Pues nada, gracias por ver este capítulo y adiós, pasen bien.